salu bon garae. Hodio, mi volas pre paroli iun uh, cion mi prepensas multege lasta tempe. Mi sentas min mal tranquila. Ege mal tranquila lasta tempe pro la facto che oni vere ne povas antau vidi iun. Um, oni vere nenio estes certa, cae oni ciam povus mal tranquilligi, mal tranquilligi pro tio. Char la la ple um la ple bon exemplo qui mi pova preventi just a nun estas ver shine mia hemo mi loges en apartamento ver shine morgao citio daure existos sed estes, ciu tage estes la chance ke la construjo <overstale> <laughs> anyway, that's it. That's it, no, it, for prulejos. Chiu tage, tio estas eblo. Chu estas verŝajna? Ne, ne estas tio verŝajna, sed ĉiam eblas. Kaj ĝuste nun por mi mi havas grandegan maltrankvilecon en mi pri la fakto ke mi tute ne povas antaŭvidi kio okazos Uh, post tago, post semaino, post monato, post iaro. Kai mi ne cias. Cai mi havas problemun en mia mento, just en che kill me kill me plano por la estantezo kia mi tute cias che o casos <laughs> kill mi povas pli bone a uh, preparari por prisorgi mian propran vivon kai la vivon de mia bebo, kiam ciu parto de nia situazio povas changi iam am la volte ciu daje povus esti malosamege ol la antaua. Li neniam dias kiam la shangioi ocasos. Cai, mi dias che tio ciam estes vera, se giuste nun, tiu facto ege mal tranquilligas min. Cai, tiu penso, tia pensado, mal obligas min fari, Tell kind of uh, kiel la farado de videoi. Char. Mi ne povas focusi je tiai aferoi. Ciam mi pri zorgas <laughs> cion un... ain. <sighs> Do, uh, kiel vi sentes vin? Ci semaine. Uh, Felicia noviaron. Ha <laughs> ha ha! saludo carai, que okay, Jesus